Hey, hey, yesilwane. Hawu yenkulunkulu wami kani kwente njani vele kwente njani kwente njani njengo yela yesilwane. Hey uyabona. Yesilwane ngoba phela mina ngicabanga ukuthi lo msindo nje nginabantwana balapha kwente njani lento yebantu kwente njani. Nawungayephula ifunani khona la khaya uyibelani ngoba uyibile ke nayo into yanabantwana. Abantwana balapha suku ngithithethela abasidlali. Hayi bo silwane. Hlala lapha ngaphandle sidududu. Asesithi abasidlali silwane wena sosibelani ke sosibela kuthini? Sincanze bo sincanze. Ngeke ngesinqanze sidududu lesibili. Ngeke ngesinqanze. Nkulunkulu wami. Yey! Lawula kasigibeli. Makhelwane. Ye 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 makhe nasi bo sikunangu sibuye kunangu. Kulunga bakuthathe silwane kulunga bakuthathe bayokuvalela. Isikhathi silethi kabi ngiletha sona. Cha ke bo usibila bephika lo namhla ulalubaliwe wena. Makhelwane. Gogo, bentala. Ya nasi akabanjwe lo. Ya.